Okay, so chéad fort branch bar pátrún agus seichibh agus bhí sin an chéad cúpla éibre sa seichibháil, so dúnos bhí cad, sé, 8, je, ... okay? Now tú le bogad á go dtí chuin an rialháin slub seo agus cechaí le chéad cúpla éibre eile áil sa seichibh, alright? So le chuda cheán tá rialháin is gluimmuid either TN nó an enú chairma sin, okay? Agus so mar hápla feicmuid go bhfuil beidir cad n lúide dó as an rial atá seo, okay? As túra sé sin chuí cheán gan hebhre chun, so an chéad cheán all the way so go dtí 1000 nó 2000 nó 500 táhain, alright? As sé fairly simply sé díos mar na mar go TN chum le really ach just a journal onadú. So tá le ein bhaint amach agus tá le ihir eile chuisteach an áit. So mar hápla má dhearmid TN is chum le so 10 lúide dó. Well then be T a hín chum le cad fa an áit ein tá hín le gáilisteach tá journal onadú lúide dó agus be sé sin chum le just dó. T a dó similarly notch hín just go ar notch n just go dóisteach agus be sé sin chum le cad fa dó is 8 lúide dó is sé. Alright, then T at C will be chum le ríist cad fa C be chum le dóig lúide dó will be chum le je. Lúide dó chin, so cad fa C lúide dó will be chum le je. Alright, agus feictú seo den tá sé go so sa cadna, so dó sé je. As tá sin ceart má tá san go cear enatá. So an jifat would be going in if it was cool then. Alright, now ni cham just so sa hín dó C to couldn't ceist an beidir céir that T céad. Alright, so sinna céadú ibis a bhachain. Agus ríist mar chéile just cad jo mus onadú céad le gáilisteach an áit an n lúide dó but cad fa céad is chéad lúide dó is 398. Alright, as sé sin as i bhaid ní siimplí nach cho libh scríb macht an céad ibh scríb macht, so chuí seo tá an chéad a hain bhaid níos handy. Alright, now ar chéad chúpla ceist bheith origina Jeff go dó sé méid bheith origina tá sam sé junta chuidir í hanahain ach nó sin junta í den thul me seo í rifost agus sin idea céimtá just go teap beag an is teis le juna. So chuí cheán gona hibre chud seo sin na réal chatain, alright? As me géir gona sib tí hín go dtí cúg le chuí cheán go seo, fe sé sin junta am hanahain seo le haid CN lúide dó. So go me hín cad seach je agus tríide agus chéad chúg chairma as they caiim sé trial on chúg ibre sináil in í chéir is dis a kind of cuad ibre seo. So you can't kind of jacker ach feic mus a hín cad seach je tríide just a chin. Alright, so me géir go sibun cear go timppla. So séad féidir John na sé snagí a rifost féidir screenshot hoga le a phone agus féidir lib den no línte háintsteachar sin agus a hóla ráchugam as den me géir an páirte shot me géir go scríb sem mácha sin a ggópleir as go seo sin picture an freisin. Alright, gur mága.